Матакує мільйон шуячим та свон, врімітис, що дасть кук служба. Оту в'я номер відламогоїш заводітли суджавни кукшурс дасть нюлет вон. Секі комін федеральний шерін чуктис зільні службали турвия. Водя вишталась Анастасия Михайлова. Оператор 6, чем могу вам помочь? Що дасть кук служба, Ірина Шошина уджала койма дво. Лун нас овле кукші шуячимач. Оті ясли коли екстренний службалан отсек, мука дисли консультація. Будь дежурство або откодь, но будь пір'є тає йоскет шорнітем, налиш мучит яс тодмалем. Тає дєрт стрес, і будь оператор асногус кухні де ловруси. Емоціональна перезагрузка от, необхідна кожному з нас. Шойчини буден лихколе будь. Котка од'є вірматає свочне, кодлика катколе. Віджудам фільм яс, мене шуам лоньодене ностальгія мов п'яс. Се ще іркут сунет, фізкультура. Менам емгушатор, бодіфлекс, лолалан гімнастика. Оті смена уджалане квайт оператор да смена анвечкадлиш. Шойчим яслан нюлет паїс медицина шерті. Шойджика корлане поліція да кусачіш ясес. Щодаскік номер вила позже звонітне республікален будпелящань. Лунби в район яс їтисне кукшурс да світе двоон, а в омощті ставна с регіонце. Став звинокос во кукшурине Сыктывкар да Ухта. Будь то пропало електричество, будь то пропали канали связи. Шуам кусызби, авария Кысыктывкарын, Ухта бошты асвалас став вымерсе. Лоиска нелючки Ухтаын Сыктывкар отсалы. Павел Кунгин уджала шиштеман медводжалунчань. Дожерите экстренный служба язборща. Шиштема вежлаше будво. Колян вошань омыля кылыш йозлы позже шуетчыны торья приложение пыр. И сурдопереводчик ЮРТАС операторлы. Постоянно обновляется программное обеспечение, да, скажем так. Дугдив так вильмадам приложение се. Он сотовый оператор шань во ЮР локация юлыш. Кынеджик мы лома. Позже одье тудмавны район се да одье отсавны. Талун шоуда скык система зиле воже пашкачыны. Шуам орча шижим регион пиыш миян служба ичима витыскад. Регион Йитасны Киров да Архангельск. Медым одье позжес отсанны йозлы регион яскосса граница ясвылын. Анастасия Михайлова, Виктория Палкина, Роман Боровиков, Юрган телеканал.